Fuori gioco! Salvo! Eri solo, va! Arbitro, arbitro! Solo Mimmo! E stai a chiamare che ti... Bravo! Presto! Dai, dai! Bravo, dai! Arbitro! Arbitro! Bravo Peppe! Vai Nicolino, vai Nicolino, vai! Bravo Salvo! Bravo Giuliano, vai, dai, riprendi! Bravo! Vai, vai Nico! Bravo Nico! Bravo Salvo! Provaci! Cesaro! Grande, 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 via, via! Sulla palla ci sei, eh! Bravo Peppe! Grande Peppe! Bravo Nico! Vai, vai Giuliano! Vai, così Giuliano, ottimo, ottimo! Aiuta! Non c'è, non c'è! Entra il 17. Guarda che sbaglia, guarda che sbaglia! Porta sta palla fora, Buttala fuori! Gioca! Guarda qua! Grande, Cecchi, grande! Vai, Diego, vai! Fabio, sei dietro, Fabio! Non puoi sbagliare! Ma spaccala, vai! Massimo! Tagliala! Buttala fuori, buttala fuori, buttala fuori! Non ce la fa, non ce la fa. Bravo Pasquale! Vai Jack, vai Jack! È fallo, arbitro, è fallo! È fallo però! Guardalo! Occhio, occhio! Grande Vincenzo, vai Gianni, Bravo! Mettilo pure qua. Dai che ce l'hai le gambe tu! Oh, guarda! Aspetta ccà, andiamo a fare. Andiamo, sta qua, sta stare. Vai, Danilo, pronto! Aiutalo, aiutalo! Lì però ne cantavano 20 minuti, 10 minuti. Esce lui, il 2. Esce il 2, entra il 24. Siamo a 8 minuti, signor arbitro. Ancora quantu, 4 minuti? 4. Ehi, oh! Ehi, Giorgio, non ci conviene, però! Chi c'è? Ah, vabbè. Alberto! Alberto, vai a toccare! Alberto! Zitto! Bravo, Giuseppe! Nostro! Arbitro!